Vaste Radio. Live. Achtergronden. Actualiteiten. Met Frans Pinas. Oh, zo heet hij, de Moneyhond. Je was in het ziekenhuis. Hoe gaat het met je? Het gaat rustig, mi no man kaka, a e go rustig. Oké. Het gaat nu beter met jou? Wat moet ik nou zeggen dan? 95% gaat goed. Want a no ben go bun omdat san psa, Bravo ben schors yu, a schorsing fu ABOP ben fuck yu op tu. Ete wan leisi? Nee, mi bedoel taki, laatste leisi san un ben taki dan, a schorsing san ABOP ben leg yu op ben forseri, ben fuck yu op. Vijf verwerking. Fu a schorsing? Yes. Mi ben leg yu uit kba toch taki mi no e broko mi ede nanga a sani dati, mi de gewoon rustig, te den man kba dan den man melde mi. En yu was in het ziekenhuis, yu doro te na ziekenhuis srefi. San ben psa nanga yu, taki yu go doro te na at'oso? Luku no, dus mi brudu ben hei en mi ben abi probleem nanga mi maag door, mi kisi a maag probleem fu a stress nanga prakseri furu fu den belofte san mi ben meki gi a volk. En dan mi e si taki den belofte no ben kon in waar, vooral de benzineprijs, want na wan sani san mi ben ligeri tapu podium nanga en, taki te mi partij kon na makti mi sa saka olieprijs. En mi kon si taki un go na makti ma a prijs kon hei. En wan fu den sani dati na wan fu den sani san ben stress mi, yu sabi. Maar mi gi Gado grantangi dati te mi de live baka fu taki en fu den sma kan yere mi sten. Breiti fu yere yu sten, of breiti fu yere taki a e go bun baka nanga yu. Maar het is niet makkelijk hoor, het is niet makkelijk, het is echt niet makkelijk. Voor het eerst mi go na wan hospitaal, want dati trouwens is goed. Mi wisi mi. Dus a ben de eerste leisi san yu go na at'oso? A verbinding, jongen. Hallo? Nu hoor ik je weer, mi denki dati at'oso baka, jongen. A fasi fa yu sten swaki. Nee, nee, helemaal niet. Oké, dat is mooi. Dus ik wil hem helemaal opnieuw beginnen, want den man mus go monteren netjes, dat no wan niks no go fout. San na a reden taki yu beland in a ziekenhuis, in a at'oso, wat was de reden? Na no direct taki door prakseri of san, want ik stress niet, hè. Mi no kan taki mi stress, mi abi en bun, mi yepi sma tijdens mi schorsingperiode ook. Mi e doneer, mi e du ala sani, maar mi e tan denki a sani dati ala den belofte san mi meki gi a volk. Dati te mi partij sa kon na makti, mi saka olieprijs, stroomprijs, den sani dati. Maar plotseling yu si taki a olieprijs kon hei, omdat, luku no. Disi na wan sani fu leri wan les, enkel yu no mus taki wan sani zomaar zonder fu yu si go ini a patu, yu sabi. En heri moserij san un kon miti fu a tra regering san ben sidon, dan no wan makkelijk sani, waardoor mi kan taki en so, a kondre failliet, waardoor tra oplossing no ben de moro leki fu ben hei a benzineprijs. Oké, en hoe lang, mi hoor even persoonlijk, hè, straks wi go na politiek. Hoe lang heb je in het ziekenhuis, yu de na ziekenhuis, in a at'oso, hoe lang ben yu tan drape? Kijk, dan luku, mi go wan bakana, mi denk tussen 4 en 3. Dati na bakana, en di mi go, dan den man check mi, spoed direct, want mi bel, fosi mi go mi bel nanga a voorzitter DNA, Marinus B, en mi leg en uit, en a man seti ala sani gi mi fosi mi doro dape. Bel mi onderweg, en mi bel a datra ook tu, san gi mi a datra san gi mi a nummer fu en. En mi taki nanga en mooi netjes. En di mi go, den man teki mi direct. Tyari go IC en poti sani gi mi, tyari gi mi dresi, ala sani direct, check mi luku en den man si taki a brudu hei. Èn di mi de don tapu a bedi, dan mi kisi wan telefoon fu Brunswijk. Aksi mi taki san psa, a yere taki mi siki. Mi taigi en taki ya, mi siki ya. Mi brudu hei door prakseri en zo, yu sabi, èn mi taigi en ook tu taki luku, disi no ben de a afspraak. Mi wroko tranga fu kan kon na makti èn mi no kan de e libi nanga stress. Winsi mi e nyan ala dei san mi wani, maar mi no man libi nanga stress. Èn luku efu fa mi de dya now, efu mi no drai kon moro na oso, mi e wisi succes nanga a partij. Meki a wroko go bun, ala san mus go. Dan a gersaman firi sari, a man taki nei, yu no mus taki go na den rechten dati, yu o kon baka na oso. Èn ala sani o kon bun. Dus mi de dape, dan den datra taigi mi taki mi no man go na oso, want a brudu hei èn a maag abi wan sani fa den kari en, wan bacterie, no? Ya? Door, hè? Ya, na mi e arki, ya. A maag abi wan bacterie, dan den hori mi even. Dan mi taigi a datra taki luku no, mi no man sribi dya èn mi no wani sribi dya, winsi fa a sani erg, mi wani gwe. A taki yu no man gwe, dan mi taigi en taki luku no. Dus now mi pai, dan un behandel mi na oso of san, dan un kon poti ala sani gi mi na oso, yu sabi, èn un kon ferstan unsrefi èn dati feni presi. Yu ben frede dati yu bo dede, no? Oh my God. So wan pikin ati e ati wan sma, wan pikin pijn ede ati, dan sma e dede. Mi mus paniek, ya, mi musu paniek. Eerlijk zeggen, mi paniek, mi frede. Want nooit mi go so na datra oso toch. Yu no wani dede. Suma wani dede dyaso? Suma wil dood toch. Nee, maar yu no kan frede zo snel toch. Ben je bang voor de dood? Hey, kijk no. Wi si frede, yu no frede, yu no dede wan dei toch. Dat is waar. Dat na wan feit. Ya, so maar yu frede, yu no frede, ma wi e ati fu kan libi moro. Yu sabi, teki wan pikin wereld fatu even, yu sabi. Ya, ya. Ma ala man o gwe, no wan man no kon tron sidon dya. Oké. Oké, en dan yu don tapu a ziekenhuisbed, yu de ini a at'oso. Dan yu kisi wan telefoon fu Ronnie Brunswijk, partijvoorzitter. Wat zegt hij dan? San a man taki na telefoon? A man aksi mi san psa, san du yu? Mi taigi en taki mi siki toch, mi brudu hei. Dan a man taki no span, ala sani o kon bun. A man seni man kon dape, baka kwartier mi si sma kon dape ini sei. Taki Brunswijk seni den fu kon luku mi. Efu wan tra datra mu behandel mi, meki mi taki efu a sani no e go. Mi taki, ik heb geen, mi no abi ferstan fu a sani dati, dan mi taki nanga den datra. Èn mi kisi wan nyun datra fu a man baka. Yu kisi wan datra. Maar het was gewoon oververmoeidheid of na gewoon stress? Yu stress gewoon. So tori ben stress so dan. Nee, mi no man sabi, a sani dati no kan stress mi, want mi psa omeni stress ten. Yu sabi omeni tranga ten, nooit mi ben siki. Dus mi srefi no man sabi san psa nanga mi yere. Ma Gado wan sabi, èn na Gado wan save mi baka. En hoe voel je nu? Oh, 95%, a e go rustig, want mi e dringi tabletten. Dus je bent niet helemaal beter? Ik ben helemaal beter, want mi e dringi dresi ete en ik eet geen rijst voorlopig. Mi no go, a no taki den man taigi mi, mi no mag nyan yere. Ma mi srefi teki wan standpunt taki mi no nyan alesi voorlopig. Oké, dan san yu e nyan dan? Gewoon groente en zo, sabi. Ma mi no e nyan tranga sani. Oké, oké. En yu e teki a man rustig, je bent niet meer zo druk nanga yu activiteiten? Welke zo? Yu na wan drukke zakenman toch? Ja, ik heb mensen. Mi abi sma san e yepi mi. Maar vooral voorlopig donatie en zo is even rem. Oké, duidelijk. Hey, maar dan now, a schorsing hef op, toch? Maar dan, je bent stress en je was boos omdat de man ben kon de afspraken na san un ben beloof den sma ini a verkiezing. Ja, toch? Maar nog steeds, wanneer kon de afspraken, dus wat voor zin heeft het dan? Maar na zin toch? Ja, maar er is geen geld. En efu moni no de, yu no man du niks. Maar dati yu no ben man si een paar maanden geleden fosi yu kon na doro? Nee, mi no ben man si. Efu yu no go ini a brandkast of yu no go ini a patu, yu no man si. Dus mi no ben si a sani dati. Oké, dus eigenlijk yu no ben sabi dati na probleem den man abi meki den man e kon nanga verhoging nanga prijs, olieprijs. No, mi no ben sabi, na now pas mi kon begrijp ala sani, want dan now dan, ik heb speciaal mensen san e leg mi uit ala sani, want verleden dei mi go na VP, ya, un meki bun afspraak, un taki. Ya, mi si taki wan film yu go na VP, maar ontvang yu officieel? Sortu functie yu abi dan? Want yu kisi wan officiële ontvangst. En mi kisi wan uitnodiging. En mi no ben, eerlijk zeggen, mi no ben leisi a briefi. Na mamanten dan a pikin boi fu mi teki a briefi fu a brievenbus. En mi leisi, a leisi a briefi en a kon wiki mi taki, luku, tide na so wan datum yu mus go na VP en so. Mi taki nee, mi no sabi. A taki ya, luku dyaso. En baka dati 10 minuten so, dan wan fu den mati fu mi bel mi, captain, taki na mi den man e wakti. Dus mi no go hari trusu trusu, yu sabi. Dan mi wasi, dan mi rei go. En het is een officiële uitnodiging. Nanga VP handtekening. Ja, ja. Maar mi e denki, yu nanga VP na, un ben bel ala dei toch, waarom moet het nu officieel nanga briefi, nanga handtekening, ala den sani dati? Nee, mi ben schors, dat mag. Gewoon mondeling, mi no kan lon go tapu wan sma, mi no go taki toch. Mi e eri misrefi, yere. Ja, ja. En mi kisi wan speciale uitnodiging. En srefi taki ini a video en dan mi go. Maar daarom meki fa mi de ya, nooit mi taki wan negatief sani fu ABOP. Mi taigi yu taki mi de ABOP, ma mi de ini wan uku. En man meki mi tan ini a uku. Maar er zijn zoveel, hoe moet ik dat nou zeggen, jaloezie en chanteersma lai ini a partij. Dyarusu, san mi denki taki Bordeaux abi tumsi makti ini a partij, en dan den tyari tyari boskopu go na voorzitter, taigi voorzitter taki ya, Bordeaux disi dati en so. Maar mi ben sabi ala sani taki Brunswijk nooit kan lusu Bordeaux. Want a handtekening san mi abi na man, no wan man no abi wan veker fu figi en. Dati na tru, ma den sani e taki dyarusu de ini a partij, den man e taki taki, tyari tori fu yu go na voorzitter. Ya, ma furu dyarusu, dati mi no e frede fu taki. Furu hypocriet. Persoonlijk nanga mi den abi en. En daarom meki den mus tan afstand. No wan no abi kon close na mi. Den mus tan afstand fu mi. En den mus yere fa mi e taki ya. Want dan den man ben e tyari den boskopu. E panya, e taigi voorzitter disi, e taigi Brunswijk, Bordeaux dati, Bordeaux dati. Omdat san Gado gi wan sma, yu no man teki en. En dan meki den tan afstand, want mi ben taigi den taki, te mi nanga Brunswijk abi wan sani, den mus tan afstand, ma den ben plei wan lo gentle vrouw nanga gentle man, e tyari boskopu. Trawan no e wani tan fu lijfwacht, trawan no e wani tan fu chef, trawan no e wani tan fu koffie-maker of san. Den wani tan heri dei e hamer tapu mi nen. Mi na wan probleem gi den. We dan mi na wan probleem, mi o tan wan probleem gi den, want mi, I'm back. The hond, the dog is back. Fa mi mus taki en, a dagu kon baka. The hond is back. No, mi no kon, te mi de 100%. Te mi kba betre helemaal. Dan yu o si taki mi ben taigi yu mi o kon leki wan bom, dan yu o si san mi o meki ini a kondre disi. San yu o du? Yu o si, yu o yere san o psa. Mi o ruim op san mi mus ruim op. Yu o ruim op san yu mus ruim op. Mi o ruim op omeni ministerie, mi o ruim op, kon un mi o rei go mamanten, mi e yagi sma, mi e yagi poti na oso. En een prentenfasi. Fa dan, fa yu o yagi sma go na oso? Luku no. Efu yu a no unu partij sma, èn yu e chanteer, dan mi e kisi a melding taki yu e chanteer, kon mi e poti na oso, yongu. Oké, dus, ma yu abi wan lijst kba nanga wantu ministerie san yu wani ruim op? Ya, ya, ma mi abi wan beeld, ma Rowena na wan fu den presi pe mi o go ruim op. PCT, NRO, den tu ministerie dati mi prenti ini mi ede. TCT, TCT nanga RO. Ya. Na toevallig ABOP ministerie, dus dan heb je toezegging of toestemming voor Brunswijk? Kijk no, a man gi mi mandaat. Ala mandaat a man gi mi. A man gi mi ala den sroto fu den camera, ala den sroto fu den container, ala den sroto fu den brandkast, dan mi no abi neks fanowdu moro. Oké. Maar wat hebben jullie besproken? San un taki drape ini a camera VP, yu nanga VP, want camera no ben mag de ala sei, toch? Foto. Ya, bepaalde sani na privé geheim, yu sabi. Gi wan, te man e taki, un e taki vrij, toch? Ya, ma un taki, dati mi e taigi taki un taki, a man taigi mi wel, a abi fu schors mi, want mi nanga en miti ala dei, dan mi no kan go bespreken ini a pers. Dati na wan fu den sani san a taki, a no feni en bun srefsrefi, want twee dagen geleden mi nanga en ben de samen na oso, dan sanede mi no ben taigi en a sani fu Nercos, no? Ja, hier. Dan gewoon plotseling, dan mi go, dan mi reageer ini pers. Ja. Mi taigi en na yu, dan mi taigi en taki na fa yu lei mi op toch. Mi no man yepi. Oké. Maar sanede yu no go direct na pers, want yu taki en dya ook tu, vooral dya eerst. Luku no. Moment e bepaal. En a no wan fout mi meki, mi no meki no wan fout. Yu no si en leki wan fout? Furu fu ABOP. Mi no feni en fout. Oké. Want baka a interview, sma taigi mi taki Bodo o kisi problema nanga a interview disi. Welke interview? A vorige wan san un ben du, san yu ben taki over Nercus, ABOP, san yu psa ini a partij, ala sani. Luku no, mi no man kisi probleem nanga no wan sani, luku no. Mi sabi a relatie fu mi nanga Brunsi. Mi sabi a band fu mi nanga Brunswijk. Efu politiek band pori, dan mag politiek band mag pori. Ma wi abi wan persoonlijke band. Oké. San mi nanga a man wan sabi. Yu sabi? Dus mi no e go luku a sani dati, san sma e taki, den sma san e taki. No wan sma no man teki mi posisi ini ABOP. Èn den sabi baka Brunswijk na Bordeaux. No wan tra man no man. Den mus snapu afstand fu mi, yong. Ya. Ya, ma Brunswijk taki ook tu ini pers dati a no sabi taki Bordeaux na ondervoorzitter. Luku no, daarom mi taigi yu, di mi go na man, un taki sani privé, meki a tan privé. Brunswijk privé, mi no kon taki en ini social media moro, mi no taki en ini pers ook tu moro. Want mi meki a belofte, mi pramisi a man taki a no sa go so moro. Pe mi fout, mi aksi excuse, mi aksi sorry. Èn pe a man feni taki mi firi pijn, a man aksi mi ook tu, meki un fergiti sorry. Ma pe yu fout dan? Pe mi fout? Yes. Mi no e si no wan fout, ma efu a leider taki fout, dan pe dan mi si no fout, dan yu abi fu geven mi, yu abi fu wroko mee. Dus fu stel a man tevreden, yu accepteer gewoon de fouten san a man e wijs yu aan. Ja, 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 dat is zo, dat is zo, ja. Maar is niet dat je fout bent. Je bent niet, helemaal niet fout, maar gewoon fu taki, yu no wani hari nanga langa taki, dan yu sori a man taki a bun, mi fout. Oh my God, luku no. Efu yu e si taki wan sani e tyari taki spanning. Aha. Ma na wan woord fu yu gebruik, dan a heri sani kowru, dan yu o du en toch. Oké. Omdat a e go om gi mi, den belofte san mi meki tapu den podium. Den belofte san mi meki na social media. Efu mi kisi atibron, dan mi taki oké, mi no wani yere neks. No kon taigi mi neks, VP. Ala sani san yu e taigi mi ya bijvoorbeeld, na sani fu bruya mi ede, fu tyari mi ede gwe, mi no wani yere neks. Dan fa mi o meki mi belofte kon in waar? Want dan un no man sidon taki toch. Mi no man gi mi mening toch. Nee, maar ik bedoel, efu yu fout, yu abi wan mening, a man abi wan tra mening, dan praten we uit. Yu no abi fu taigi wan man taki, om een lang verhaal kort te maken, mi fout, ik neem mijn fout. Un kan taki no, zo zie ik hem, zo zie ik hem. Kijk no, ik ben een andere mens, hoor. Oké. Mi de wan heri tra sma. Mi na Brunswijk lei mi op. 25 yari langa mi waka baka man. Yu sabi? Mi boigi mi ede, mi saka mi ede gi en, mi gi en man eer altijd. Tussen 19 en 18. Dan mi ben figi a man patata, a man ben go tapu podium. Mi ben don na gron, a man ben waka mi tapu go na podium. A no taki mi ben lagi. Ma mi ben eri a man, omdat mi ben wani tra sma ben si taki fa mi e eri en. Dan mi no denki taki wan pikin sani mus pori mi nanga a man, dati den belofte san mi meki mi no man du den gi a volk. Ja, maar Bordeaux. Je begrijpt? Ja, mi e volg yu. Aha. Maar den belofte san yu meki gi a volk tapu podium nanga yu social media, yu no man los den in. San yu meki taki a sani dati? San yu du kba fu den belofte fu yu, yu srefi e si taki a no e waka toch? Maar pas 3 maanden, den man mus don rustig, omeni tra man na 10 yari langa, 10 yari langa den man sidon, den man no du niks. Na vernietig den vernietig. Sranan failliet, dat moet je weten. Yu mus print en. Sranan failliet. Na suku un e suku now fu kan kon tapu balans. Ma a kondre disi nownow, a no crisis sani. A kondre failliet. Yu sabi san na failliet toch? Ja, ja. Dus meki un wakti, meki a sani seti. Bordeaux de baka, moni o kon ini a kondre. Un tyari nanga contact. Un no o go leni moni fu go teki omeni procent. Un no man pai. Ma un go toch, den lantiman e kisi den moni eind van de maand toch? Dati a no wan bigi tori, yere, dati na normaal. Ma den sma e libi toch? Sranan a no wan kondre san den e pina, yere, a volk lai moni. No. Na kondre krutu, ala show meki nownow de, kon un feti moto nownow de. Dan yu e si omeni bigi dansi, omeni show o kon. Tyari wan show kon dya, dan yu si fa un druk. Wan kaart na 300 SRD toch, a e de uitverkocht. Bordeaux, volgens mij yu de ini wan aparte klasse, man, want mensen hebben het echt moeilijk in Sranan, yere. Efu yu abi wan normaal salaris en dan yu luku den prijs ini den winkel, dan ken ik mensen die het echt serieus hebben. A no ABOP poti en, a no. No, mi no taki na yu of ABOP of yu regering poti en, ma dati na realiteit. Dus kande yu de ini wan tra klasse, pe un no e firi en, maar het is er wel. Luku no, mi schorsing no kmoto fu kon prijs politieke partij of san fu kon poti ABOP, disi dati. Ma mi de ini ABOP, mi abi fu taki over ABOP. Mi abi over a regering. Ja, sorry, a regering. Mi abi fu taki over a regering, omdat na den man mus kiri a sani nownow. Mi no man taki mi persoonlijk sani now. Nee, omdat yu taki, e gi wan show now, dan o drugs, ma o firi en moni disi, dus ma ne firi, mi taki, dati no e klop. San ede meki yu taki a no e klop? Mi sabi toch. Omdat, nee, maar mi srefi sabi tu toch. Omdat ik weet toevallig wat mensen daar in het land Maar heri dei luku den, a e de firi en, ma heri dei den e de na ini a hamburger nanga KFC nanga McDonald's. Dus wat wil je zeggen? Dat het goed gaat met de Surinamers? Heri dei den de ini Roepram. In plaats yu go bai feifi Roepram of feifi hamburger, bai wan bowtu dan yu go bori en toch, den kan nyan en dri leisi, tu leisi toch. Un pasi un an na a situatie san un de now. A no apart, a no a regering san sidon nownow dya poti un ini a systeem san un de dya. Na owru regering san ben sidon, na den man creëer a sani disi. Dati na wan feit. Dan moeten we een beetje moeite maken. Dat is waar, maar owru regering no de moro, dus pe mi mus klagen dan? A no de moro, no wani taki over den moro, daarom mi no wani taki over den man. Ja, maar dan pe mi mus go nanga mi klachten dan? Nownow de, we doen unu best, Bordeaux is back. Misschien over 2 weken, 3 weken, dan yu o si taki mi o bigin taki wan tra taal, wan tra verandering o kon. En te wan verandering o kon, yu srefi o si taki o Bordeaux, a sani verander. Ma nownow mi no kori. A tranga. Want yu abi omeni poti people, omeni poti sma san na neks fu nyan tide mamanten. Dati mi e bedoel. Na heri dei luku mi siki srefi. Ma toch mi o seti druk. A gersi na dape na paleis. A heri dei sma e kon nanga problem, mi no man yagi den sma. A enigste sani san mi e taigi den, un o rekenen nanga mi taki mi siki. Ma mi sabi taki a o go, efu a no man go, dan un o taki kon leki fa mi de dya. Mi na wan man e kon right to the point. Luku no, mi ben beloof unu, mi ben taigi unu, ma moro ferei san un de isi dya, a kondre no e drai, èn un no man drai en. So mi de, mi o taki. Ma fu now, mi o taigi yu gewoon, a sani o go. Even wachten, even geduld. Misschien na 3 maanden zo. Aha. Pas 3 maanden. Pe yu go leri a nyun taal disi? Want yu no ben taki so een paar weken geleden. Welke zo, welke? Want now yu e taigi mi taki un moro geduld o go, maar een maand geleden nog yu taigi mi taki no, a no san mi ben beloof den sma, dus dit pik ik niet, dus disi no kan. Ya, dati mi sori taki privé sani taki ini a camera fu VP. A man leg mi uit moro bun. Èn a man poti sma speciaal fu e taigi mi ala sani. Fu mi no kan taki wan sani zomaar. Èn dan mi o wroko nanga a wortu fu VP san a man taigi mi, san a man beloof mi. Ya, ya. San a man beloof. Mi no kan go no, luku no. Luku, mi o taigi yu wan sani, los van politiek. Brunswijk, mi nanga en abi wan persoonlijk band, daarom meki mi ben kisi ati pruer. Mi ati ben bron dati a ben schors mi. Mi taigi yu, èn den mag sabi taki mi ben boos. Echt boos. Maar san meki mi de dya nownow ini ABOP ete? Omdat mi nanga a man abi wan persoonlijk band. A man meki wan handtekening ini mi anu pe mi no man figi en puru. Ik ben geen ABOP'ers. Ik ben een Bravotist. Oké. Dati na a probleem fu mi. Fa yu e kari en, Bravotist? Bravotist. Oké. Ik ben geen ABOP'er. Ik ben een Bravotist. Oké, dus yu na fu Bravo. Luister, luister goed, luister goed. Geen Brunswijktist, maar Bravotist. Want er zijn zoveel Brunswijks. Ik praat over Ronnie Brunswijk. Ik ben een Ronnie Brunswijktist. Daarom meki mi no ligeri tumsi na kondre disi. Omdat mi nanga a man persoonlijk band. Alright, is mooi. A man wasi mi anu krin gi mi. Omeni leisi. Mi srefi e du san mi man du gi a man ook tu. Daarom mi ben boos. Èn mi no go fight a man taki san no go, a man na VP, na tweede man fu a kondre. A kan taki tra yari 2025 a man tron president. Bordeaux tron voorzitter fu DNA bijvoorbeeld, of vicepresident, of minister van TCT. Want mi go na skoro now. Zie jij dat gebeuren allemaal, wat je zegt? Pardon? Zie jij het gebeuren? Of wat gaat gebeuren? Mi aksi efu yu e si dati a de mogelijk wat jij nu zegt. Nee, we praten, we praten, we praten toch. En dan geef je antwoord toch. A bun, mi lobi fa yu e gi antwoord zo oprecht, dati mi lobi, daarom mi interview toch. Taki, maar ik ken je niet zo en dat, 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 je kent me niet zo. Nee, omdat mi no e ken je niet zo toch. Yu e taki wan heri tra taal now, yu de rustig. Wat heeft Brunswijk jou beloofd? Laten we daarmee beginnen nanga dati. San a man beloof? Beloven, ik wil niks hebben. En ik verwacht ook niks. Mi e go na skoro. En mi o studeri gi marketing. Dati efu mi rond mi sani, du ala mi sani, dan tra yari mi wani taki mi de minister fu TCT fu kan drai wan zaak. Dus je wil minister worden? Mi wani, ya, dati na mi dren. Oké. Ala man abi en dren. Ya, ma yu taigi mi yu no wani posisi toch? Tra yari. 2025. Oh, je bedoelt tra verkiezingen? Tra verkiezingen. Oh, nee, te yu taki tra yari, dan mi e bereken na 2021. Nee, te yu taki tra yari, na 2025. No, mi no de nanga den sani dati. No wan belofte, Brunswijk no beloof mi niks. A no gi mi niet eens wan 5 SRD di mi go dape. Mi srefi no aksi en. Mi go fu taki nomo. Ma Brunswijk taki tak' a man sabi tak' Bordeaux o wroko tranga èn Bordeaux o kisi en posisi. Efu a man wani gi wan sani, efu a man gi, ma mi no go aksi posisi dati. Ja, maar dat heb je zelf gehoord, toch? Ja, ik heb gehoord, maar omeni a man pai mi, fu a man betalen. Omeni yu o pai mi gi wan mun? Kan je me dingen geven, 150.000 of 100.000 SRD per maand? Nee, dat gaat niet lukken. So furu yu wani verdien? Ik heb mijn eigen zaak. Ja, ja. Maar vitro-minister ga je niet zoveel verdienen, hè? Nee, efu mi taki gewoon taki, dat is gewoon een, hoe moet ik dat nou zeggen? Dat is gewoon een lekker montaal. Dati mi wani tron minister fu TCT 2025. Ja, ambitie. Soms ik speel een beetje entertainment, hè. Yu na interview. Mi sabi taki yu na entertainer toch? Ja, yu na entertainment daar. Ja, ja. Oh, dus ik moet het niet serieus nemen als je zegt dat je minister wil worden binnenkort. A no tru? Nee, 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 maar dat is gewoon een joke. En ik heb geen tijd voor minister en dit. Ik ben een ondernemer, dus ik maak... Nee, maar Brunswijk taki, a man of Brunswijk, Bordeaux mus kisi en positie. Dat mi no man begrijp. Sortu positie dan? Dan moeten we even zitten en blijf rustig wachten. Misschien is het een verrassing. Ja, maar yu sabi kba toch, want jij was bij die man daar en a man taigi yu taki, un sabi taki yu wroko tranga ini a partij en yu o kisi yu positie. A man poti en sani ini en ede, a man dati taigi mi sani, a no e taigi no wan sma, e verrassing gewoon. En efu a man taigi mi, a man mus, a no kon wan man tan taigi mi Bordeaux, so wan positie yu o feni. A mus taigi mi na fesi toch. Dan mi e lach a mi skap baka taki luku, den benader mi fu gi wan positie. Ma mi no wani en of mi go, ma a moni o stort na so wan presi, so wan internaat, so wan presi, of a o go na Asiana of san. Dati, maar no, mi no man taki, want mi no sabi san a man denki. Mi sabi san mi taki nanga a man wel. Mi taigi a man taki, meki un du un best fu den belofte san un meki. Dati 2025, sma no bari sani gi unu of drai owru video gi unu. Leki fa den man drai pe mi ben taki olieprijs o saka. Dati na den sani san mi taki nanga a man. Èn mi aksi a man owktu fa a e go nanga a man, a e go bun nanga yu, fa a wroko de, a wroko e go bun. Dati na den sani san mi taki nanga a man. A man aksi mi efu yu ati de na ABOP, echt leki fa yu ben de na ABOP, yu o wroko gi a partij ete leki fa yu ben wroko. Èn mi gi mi wortu. San na yu wortu? Yu ati de ete? Mi taigi a man luku, mi na wan yeye e tyari mi, èn na wan yeye ben du a wroko. Èn no wan yeye e teki wan rust. Want winsi yu e plei bal, 45 minuten yu o abi fu go rust. Èn now mi e rust. Mi de ini ABOP ete, ma mi e rust. Mi no wani taki wroko sani fu ABOP nownow de. Den sani san un beloof, na dati de un mus bigin du now. Oké, ma dati den sma san yu ben beloof, san yu e taigi den sma now? Ze moet gewoon even wachten. Den mus wakti gewoon rustig. San na, ja, het klinkt makkelijk, ze moeten gewoon even wachten. San na even, hoe lang, wanneer? Ja, efu yu luku, mi no wani go taki sani leki den tra man, te yu gi wan datum, dan heb je probleem. Te a datum doro, te a sani no feni presi. Den mus wakti rustig, leki fa den ben abi a bribi taki, ei, san Bordeaux e taki disi, un e bribi, Bordeaux o meki a sani. Ja, ma Bordeaux, dati no e yepi, ma yu no man taigi wan sma wakti rustig. Even rustig wakti. A no taki mi e taki en grofu. Yu sabi, ma mi e poti a vraagteken bakasei nanga wan moi punt. En ik gebruik de laatste woord van respect go tapu a volk. Even geduld. Alles komt goed. Mooie zin, even geduld, alles komt goed. Wees gerust, no, Pengel ben taki alles komt terecht. Maar hoe lang? Yu gi wan tijdspanne toch, want dati na beleid. Allemaal die datum, dat is een probleem. Ja, maar is normaal. Maar Bordeaux, efu yu meki wan beleid toch? Meki a yari opo. Dan wi e luku, ma a no langa moro leki wan, I don't know, ik wil niks zeggen. Ik wil geen datum zeggen. 2025? No man, solanga dan a volk kan kon na strati. Ja, volk ben wani go na strati kba. Den no man, den no mus go. A volk na mi e controle en, a no man go na strati. Efu mi taki den mus go, dan den o go, ya. Ben je zo machtig? A volk abi a bribi na mi, den sa taki mi no e hori den fu den. Ja? Mi nanga den srefi e wakti, na mi nanga den e wakti rustig. A moro belangrijk sani san mi taigi VP, mi taigi en, sorgu taki wi san, A olieprijs hei, wi so tra sani hei, ma a volk no mus klagen tak' angri e kiri den. Bodo, ma ala sani kan diri. Ma dati e psa toch. A o kon bun, dati mi taigi yu. Want yu taigi mi tak' heri dei sma e kon na yu oso. Niet omdat het goed gaat in het land. Fa ben go bun, den wan sma no bo kon na yu oso toch? Ma bepaalde sma na gewoon srefi a e kon yere, meki mi taigi yu. En daarom meki mi e scan fosi en te mi scan yu, mi si tak' na gewoon yu e teki, mi e yagi gwe. Want efu yu abi wan leeftijd fu 25, 26, yu no e go na skoro, dan yu mus go na surdati. Yu ferstan, yu no e go na skoro, ma yu e kon mi nanga problem taki yu abi moni problem, yu no wani wroko. Gewoon yu wani de, dan yu feni moni. A no makkelijk so toch? Ja, maar dati na wantu sma, ma yu srefi e taki, bij jou is het altijd druk. Mensen komen voor hulp. Na wani taki a no e go toch? Ja, ma bepaalde sma kan du wan sani mi e feni. Want mi srefi abi wroko, mi abi wan bedrijf. Noiti wan sma kon na mi dati taigi mi, Bordo, mi wani wroko. Yu abi wroko gi sma? Mi abi wroko, ya, mi abi wan bedrijf. Dan fa mi no abi wroko? Mi e wroko udu, mi e wroko gowtu. Mi abi wan stombedrijf. Dus, oké. Dus voortaan te den man kon, dan yu o taigi den taki, moet je werk hebben of geld? Nee, mi no taigi den man, den man srefi mus aksi toch. Efu yu go taigi a man, a no sori netjes toch. En nownow de, mi o taigi yu, san mi go miti ini datra oso, san mi miti ini a gebouw. Dresi no e de, den man mus gi mi wan dresi fu mi maag. A datra taigi mi, a dresi san a mus gi mi, a no de. So geluk, a wan fu den zuster ben poti a dresi dati bun langa, a ben kibri en ini a kasi. Dan a taigi mi, mi o gi yu a dresi disi, mi ben kibri en. Dan a datra taki go teki a dresi kon, dan a tyari a dresi kon, dan den man poti en gi mi ini a Evios. Ma dresi no de, en nownow mi no o yepi gewoon sma moro, mi o yepi den sma san siki, san abi probleem, san abi ondersteun fanowdu fu datra. Omdat mi srefi, bijna mi ben wani tapu mi ain te mi e si den geval san e kon na eerste hulp. Den probleem san e kon, di mi go na onderzoek, den probleem san e kon, sma e kon na datra, dan mi wani yepi soso sma san siki. Voorlopig no wan sma no mus kon na mi nanga tra sani moro, mi wani yepi sma san siki. Den man sori mi a wan fu den masin san mi go puru scan srefi, na den man fu Iron Gold bai en gi den man. Dati ben de 100.000 euro. Dan den man abi fanowdu ete, mi denki kande 20 of 30 fu a masin dati. Want wan nomo den man abi. Dan mi no o yepi sma moro nownow fu tra sani. En no wan sma no mus kon na mi owktu fu wagi probleem taki yu mus bai wagi. Yu no man rei wagi, yu mus waka gewoon of rei wan baisigri of wan brom. No wan libi boven yu vermogen. Je begrijpt me? Ik volg je helemaal. In plaats efu mi doneri nownow, dan mi e rei go na hospitaal. Mi e de na eerste hulp, mi e wakti luku sma e kon dape, mi e yepi, mi e pai drempelkosten. Omdat mi sabi taki efu yu no abi wan bun datra, yu o dede. En disi na wan sani san mi leri. A Geskado ben seni mi fu go luku taki disi na a probleem fu Sranan. En mi no denki mi o taki wan sani abra moro fu na politieke podium taki mi wani ministerie fu disi. Volk gezond. A volk mu de gezond, mi wani bedoel. Efu a volk no de gezond, na soso probleem. Datra no de, dresi no de, na soso probleem. A moro makkelijk dresi no de na datra oso. Dus dati na den sani san mi sori VP owktu taki meki un suku fu go teki dresi. Tyari gi den sma, want dresi ben go dape, dan datra sori mi den dresi srefi. Wan fu den dei disi mi o post en na social media. Na soso verval dresi kon. Den man bestel dresi, soso verval dresi. San owru regering tyari kon ini a kondre disi. Soso vals dresi. Den man sori mi ala sani, want den man sabi taki wan man leki mi, mi o taki. Dan mi no wani yepi tra sma moro, mi wani yepi sma san siki, den bigi sma san no man, san no abi en bun, boven 40, boven 50. Je begrijpt me toch? Ja, ja. Dus, a gersi leki yu no ben wani yere mi taki den sani disi. Nee man, ik vind het juist goed taki yu e taki den tori disi, want meestal yu na entertainment, maar now yu e taki echt serieus. Dus a toso verander, you know? Huh? Wan fu den datra taigi mi, a man e kisi 12.000 euro na Nederland. A man go stuka dape. En toch den datra suku fu hori en libi dape, a man taki nee, mi e go na mi kondre go ondersteun. En di a man kon disi, a man taigi mi, na liever mi ben tan dape. Want mi e verdien moro, mi e kisi moro weinig moni. Ma toch dresi no de dya. A man taigi mi, omeni pikin nengre e dede omdat den no man feni a juiste dresi. Omeni bigisma e dede ala dei, trouwens na wan dresi den man feni fu kan betre, ma a dresi no de, den e dede. Mi meki omeni sani mee ini a datra san mi go dya, yere. A siki san mi siki dya, mi meki omeni sani mee. A verander yu denkwijze tu, no? A verander, helemaal mi verander. Bijna te wan sma kon a mi, no wan fu taigi mi taki ya, a mi problema, mi pai wan sma. Enke mi e taigi en gewoon taki yu moet weg. Yu pai wan sma, go wroko dan yu pai a sma. Eerder mi o yepi wan sma san mus go na datra. Eerder mi o yepi wan sma san abi problema, a no man pai datra. Eerder mi o yepi wan sma san mus pai teki wantu dresi. Want mi meki en mee. En mi sabi taki a no makkelijk. Mi pai furu moni, yere. Mi taigi den man mi no de nanga verzekeringkarta. Un mus taigi mi omeni moni mi mus pai, dati mi wani pai. Mi ben mus kisi wan behandeling na oso, a bo kosi mi 15.000. Gi tu dei. Mi go akkoord. Want mi wani de gezond. Mi kan taigi yu, efu yu e taigi mi a kondre no e go bun, dan yu mu e taki go na richting fu hospitaal. Yu mu e taki go na richting fu den datra. Ma efu yu no e taki go na richting fu den datra taki a kondre no e go bun, ma yu e taki nanga voeding, nanga legalize, nanga luxe, dan un kan stop a heri interview. Ma Irene Bordeaux, ziekenhuis na laatste stap. Eigenlijk, yu mus sorgu taki yu no doro so fara. En dat begint al nanga wan bun beleid. Ook tu vanaf den wenkri, den prijs, den sma kan nyan gezonde voeding. Alles is, yu sabi toch, ala sani de makkelijk. Dan yu no abi doro ziekenhuis toch, yu no abi doro atoso. Leki san so, leki san so. Luku no, yu kan abi, soms yu e taki, yu e taki, ma yu e taki san e dyuku mi, ma soms yu no e taki san e dyuku mi. Oké. Nee, meki mi taki. Taki. Omdat yu taki, yu mu focus tapu den san yu e nyan fu de gezond. Onder andere. Yu kan abi omeni miljoen, yu kan abi omeni moni. Suma ben denki Bordeaux bo siki? Yu wani taigi mi mi no e nyan bun? Nee, a no dati mi e bedoel. Mi e bedoel taki, efu eigenlijk ziekenhuis a mus de preventief. Dan wani taki yu mus voorkom en taki wan sma doro so fara ini a ziekenhuis. Dus dati na a heri levensstijl, a heri systeem is ook belangrijk. Altijd sma o siki, dati na wan feit. Altijd. Ma yu kan sorgu taki sma no ondervoed toch. Den datra taigi mi, den man no e communiceer nanga den. Den man no e taki nanga den. Yu e bedoel taki regering no e taki nanga datra? No, a no e taki nanga datra. Mi na priti pangi, mi e taki san fa mi de. Dus regering. Den man no e miti a minister, den no e taki nanga a minister, a minister e du san a man wani. Den man e bestel sortu dresi den man wani. Yu mus aksi a sma san e wroko dape toch. Leki fa mi de dya, te mi go na wan presi fu go bai wan nyan, yu no kan kon taigi mi taki tide mi abi sopropo, yu mus bai sopropo. Trouwens mi wani taierblad. Ai. Ma soms yu mus wroko nanga san den sma abi toch. Ook in de medische wereld. A de so tu. Dus dat. Ma Bordeaux, dan mi wani sabi now dan, so yu o bigin, wan o te yu o doro baka tapu a veld? No, no, dan misrefi ben poti wan datum gi misrefi. Ondanks Brunswijk vrij mi nanga a schorsing. Misrefi ben poti wan datum, èn a no doro ete. Oké. Ma o langa yu mus revalideri ete fu atoso, fu ziekenhuis? No, mi o go vaak check misrefi vaak, want mi no wani go dape moro, dus mi o meki ten gi misrefi. Maar san na oorzaak, hoe komt het? Na de overspanning, no? Yu ben overspannen, nanga stress, nanga ala den sani dati, fu san stress? Yu e kari yusrefi Money Hunt, Golden Caribbean Boy, Mandela Zoon, so no moro. Waarvoor stress jij dan? Dus na de belofte san un du gi a volk, na de belofte san mi beloof furu, en no wan man no beloof na mi ini ABOP, no wan man no beloof leki mi. San yu beloof, man? Maar san yu beloof eigenlijk? Dati mi leg yu uit, wan fu den beloof san mi meki. Na olieprijs. Na fa, na olieprijs. Oké, san moro? Wan fu den beloof san mi meki, den sma o feni den oso fu tan en ala sma o feni wan pisi doti. Furu sani ete, mi beloof ook tu taki stroomprijs, hei, en a o saka. Mi mus taki toch, want den video de, winsi mi no wani taki na zomaar. Na live, ya toch? Yu e ferstan, ala den sani dati de. En den pasi o seti. En mi no mus lei noiti, mi ben beloof datra sani taki bun datra o kisi bun datra. Dan daarom mi e seni mi go dape taki tra leisi mi taki en. Ja, ja. Je bedoelt dat a ministerie van Volksgezondheid kan du moro? A kan du moro, ya. Maar moni no de toch, maar dati man yu constateer kba taki moni no de toch? Moni no de, ma moni o kon. Oké. Luku no. Na leki te wan libisma de ini a moni, ma efu yu wroko yu o feni moni toch. A regering disi mus sorgu taki den wroko fu moni kon. Sranan na wan gudu kondre, a no wan poti kondre. Furu sani de fu du. Yu abi omen man e tan na Nederland. Dan a man abi omen pisi gron dya, omen bigi hectare. E kweki omen siki kon ini a kondre, den man e krin en. Omen bacterie de ini a busi. Dati na wan fu den sani san a regering mus luku. Yu no e krin a presi. Lanti e krin en. Yu abi fu pai lanti. Un krin en fo leisi, feifi leisi, yu no pai. Un e naki beslag tapu a presi. Dati na wan fu den sani san mi taki ook tu. Yu kisi a presi na grondhuur, yu no e du niks nen, yu no e bow, yu no e prani, ma yu e go suku papira fu verkaveling, un e trek en baka. En ala den moni san den man e pai fu den grondhuur, ki moni den man ben pai 100 skolu, mi taigi den den verhoging. Un no mus suku moni na volk. Un mus suku moni na den man san abi, dan den man e poti a moni don. Want efu yu kisi a gron fu bow, dan yu bow nen. Yu no mus go suku fu go verkaveling. Efu yu kisi a gron fu kweki, dan yu kweki. Ma yu no mus go suku moni, yu no mus go suku tra sani fu go verkavel a gron. Den mus trek ala den sani dati. En busi no mus de moro ini a kondre. Yu abi a presi, yu de na Nederland, yu de na Zweden, yu de na Honka. Lanti e krin en. En so omen moni yu e pai. Den mus poti den wet, den mus kleur den wet. Ma, bono, yu sabi dati na wan fu den sani. En no wan sma no, ala den owru mina nanga den sani san e bai gowtu. Den mus stop ala den sani, den mus trek ala den vergunning dati. Ala gowtu mus go na Centrale Bank. Centrale Bank mus bai den gowtu fu Sranan. No wan tra Sneisi, no wan tra presi no e go sani sani. Yu mus go seri a gowtu na Centrale Bank. En den Sranan man san e tan ini a busi, den mus kisi, fa mi taki en, den mus kisi a makti, den mus kisi contract, taki yu kan wroko a gowtu en yu seri en gi Centrale Bank. En fu lanti no, efu yu si taki den man wani wroko, den man na wan pikin ondernemer, den man no abi a moni, bai a masin gi den man. Te den man e seri a gowtu gi yu, dan yu e trek en af. Dan yu o si taki a kondre o drai. Ma a no lon lon teki plane fu go suku moni na buitenland fu leni moni. Leni moni na ini a sem morsorij wi o de. Leni moni na ini a sem seti wi o de. Systeem lai fu kan feni moni. Den udu san wi e puru dya e seni go na buitenland, a mus stop. No wan udu no e gwe moro. Ala sani mus psa via lanti. Yu e wroko udu, yu leki wan Srananman, seri en gi lanti. Lanti o sabi fa o seri en go moro fara. Mi abi bun denki, mi abi bun prakseri. Ma meki mi kon baka, daarom mi taki te mi o kon, mi o kon leki wan bom. En suma no wani arki, dan a sani o pori. Want mi beloof furu. Ya, ma a fasi fa yu e taki a dyersi na wan nyun politieke partij. Yu e beloof wantu sani baka. Ete, mi mi no taki nyun politieke partij, san mi taki den sani san a regering mus du. Ya toch, ma dan mi e taki, want mi no yere den tori disi ini ABOP, dus hij klinkt nieuw voor mij. Oh my God. Luku no, efu yu no yere den ini ABOP. Nee toch? Ma yu e yere den now. Ma dan mi e taki, daarom klinkt het nieuw, leki wan nyun partij. No, mi no go focus fu nyun partij. Mi no taki nyun partij, maar hij klinkt als een nieuwe partij, dat is wat ik zeg. Oh, ma yu sabi omeni nyun partij opo dyaso, ma yoni yoni opo dya, niet eens wan zetel den man feni. Ya, ya. Dati wani taki a no nyun partij, na veranderen, na change. Na den sani san mi e taigi yu dya. Yu e rei foto, heri foto, yu e rei son strati, yu e rei. Links, rechts. Moro leki 20 hectare de ini busi. E kweki omeni sneki, omeni bacterie. A sma de na Zweden of a Nederland. Ma a kisi a gron fu prani. A kisi a gron fu bow. A den sani disi e tyari den siki kba. Yu e begrijp mi? Yu kisi a presi, yu no wani bow. Ma tra sma abi en fanowdu. San e tan na yuru oso e pai ala eind van de maand 200, 300 euro. Wi e keur wan wet ini DNA, taki disi na a nyun regels fu ROGB, dan yu o si taki wan verandering o kon. Dus yu wani go na pe yu wani, sortu ministerie yu wani go eigenlijk? So, fa yu e bedoel fu go na ministerie? Brunswijk taki kba toch, taki hij gaat je een positie ergens geven, wan fu den minister, wan presi yu o go sidon toch, pe yu o go sidon? No, mi no e go sidon wan presi, man. Nee, maar die ideeën wat je nu zegt, je moet ze toch ergens, yu tyari den go wan sei toch, yu no kan taki den idee dya wan. Luku no, mi e wroko rechtstreeks, hè. Ik hou niet van zijtakken dingen. Ik hou van rechtstreeks, mi e go, mi e taki nanga president, mi e taki nanga vicepresident. Mi abi a baan fu taki nanga den man toch, mi abi a lijn. Mi no abi fu go bel sma of go meki afspraak fu go na president. Mi no abi fu meki afspraak fu go na VP, mi e bel en rechtstreeks, mi e aksi en taki yu o lati mi doro. Mi abi wantu sani fu go spreek nanga yu. Mi no abi fu go, te mi taki nanga den topper, te mi taki topper na president nanga VP, dan den man e taki nanga den minister dan. Dus yu taki nanga minister. Aha. Minister no abi a laatste woord. Ja, ja, dus yu e taki rechtstreeks nanga VP of pres srefi. Ja. Oké. Nou ja, maar dat weet ik, want dan zie je taki yu nanga, jij stond tussen die twee mannen nanga medaille, no? Die den man ben inauguratie. Ja, mi gi den man gowtu, daarom mi e leg uit a sani fu a gowtu toch. Mi gi den man 100, 100 gram. Taki Sranan na wan gowtu kondre. Ja, maar nog steeds vind ik het raar, jongen. Juist den sma san abi kba, sanede yu e gi den man dati dan? Yu ben kan, yu kan. Nee, a no taki, luku no, luku no. Efu un mus luku a sani dati, dan den man no mus kisi moni te den wroko toch. Voor mijn part niet. Huh? Den man no abi fu. Luku no. Dan yu wani taigi mi a president mus wroko, dan a no e kisi moni eind van de maand? Ja, hij mag, maar ik bedoel taki yu no abi fu gi den man gowtu toch? Fu sanede dan? Ma suma e gi mi owktu toch? Yu denki sma no e gi mi sani leki fa mi de dya? Mi e kisi donatie fu sma owktu toch? Mi e kisi yepi fu sma owktu toch? Ja, maar efu yu go gi VP nanga president gowtu, zij hebben het niet nodig. Den abi kba, den kluis furu. Dati na, mi nanga den man abi wan persoonlijk band. Oké. Dus omdat yu abi wan band nanga den man, yu gi den man dat gelijk. Mi gi den man omdat mi breiti dati den man tron president nanga vicepresident. Ja, ja. En efu mi ben taki en nanga mi mofo, kande sma no bo bribi taki mi o breiti taki den man disi tron president nanga vicepresident. Dan mi gi den man medaille, meki a kondre si taki ai, mi o du en mene nanga den man disi. Ja, ja. Oké, dat duidelijk. Taki yu e mene nanga. Di mi gi a gowtu medaille, president taki owktu toch. A taki un go na richting fu a gowtu, a sani san mi e leg yu uit dya toch, taki a gowtu, Sranan lai gowtu, un mus luku fa un man controle en. Daarom mi taigi yu, no wan gowtu no mus go seri moro gi tra sma, dan den man e tyari gowtu gwe, illegaal gowtu e gwe. Ala gowtu mus go na centrale bank. Dan so moni e kon ini a kondre. A moni moro stabiel. Ya toch, a reservekas o span baka toch. Mooi idee. Ma un no abi gowtu dape. Pe den gowtu de dan? Gowtu ben lai drape. Centrale bank. Den man seri den. Gi suma? Den seri den gi den man san ben e kon ini a kondre dya. Den man no fufuru den. A president san ben de, a seri en, wantu den man teki. Ma gowtu de ete ini Centrale Bank kluis, weet je dat? A no de, a no de, den man teki ala. Dat weet je. Den brandkasu den man. San mi e feni feri, yongu boi. Den man disi mi no sabi yere, kande Gado taki a so a mus san, mi no kan go taki den man mus sroto man of san, ma ya na so wi o teki. Ma yu ben bari ook tu taki den man mus sroto wantu man te un kon. Er gebeurt ook niks tapu a tori dati baka. Fa den man e bedoel? Yu ben taki te un kon wi o sroto dati, disi o go na strafu, dati o psa, ma niks. Tot nu toe dan. Dati mi e sori yu. Mi ben de nanga wan schorsing. Èn now pas a schorsing kba. Dan a no mi wawan ben taki, president srefi ben taki. Taki den o go teki den moni, den sroto man. Dan mi o aksi en toch. Mi o aksi wan gesprek. Yu aksi president. Oké. Ya, mi o aksi en toch. Boi, Bordo, eigenlijk moest je in de Nationale Assemblee zitten, man. Want fa yu e feti gi a volk, dan hoor je eigenlijk daar thuis. Mi o aksi a man, winsi mi no de ini assemblee, ma a tempo fu mi nanga a posisi fu mi hei moro wan DNA-lid. Want mi no e hori rekening te mi e taki. Ja, maar als jij met president praat, dan na tu man nomo. Ma te wan DNA e taki, na heri volk e yere san yu psa direct. Ya, dati a tru, ma te mi e go na president, mi no e go taki nini DNA, na oso mi e go na a man. Mi e meki wan afspraak, dan mi e go na oso. Oké, yu o go luku president? Meki mi kisi misrefi moro. Èn a man bel mi ook, di mi siki yere. A president bel yu tu, no? Ya, a bel mi, na mi mati. Oké. Ala sma bel yu, Bravo bel yu? Bravo bel mi, Marinus Beem bel, Diana Poki bel. Oké. Kari gi mi. A heri ABOP. Ei, ma yere no, u bo prati gron gi den sma, dati yu ben taki toch? Dus waarom den sma no abi niks ete? Luku no, ROGB, Diana Poki de bezig nanga bepaalde onderzoek fu luku fa den sani go, fa tra man kisi presi. Want tra man e abi bijna omeni hectare. Dan tra sma no abi niks, dus den de bezig nanga den onderzoek, ma mi denki a sma o klari. Dan wi o bigin prati presi gi sma di mus kisi. San yu o du nanga Sranan lai someni busi? Èn den sma no focus nomo nomo taki den mus tan na Paramaribo of Wanica. Na bow yu mus bow, yu mus sorgu taki watra nanga faya doro dape. Dat is waar. Oké. Luku no, mi lai nanga sani yere. A ede disi a no zomaar a bigi. San de na ede? Mi print furu sani. San de na ede meki a bigi? Na kennis toch. O, dus na kennis meki ede bigi so. Ai, kennis bigi mi sweri mi ede. Oké, nou, dan weten we dat. Bordeaux live, Money, want yu rustig, mi si taki yu kon helemaal baka tapu a veld. Ik wens je nog beterschap, hè, nanga yu revalidatie, taki yu kon baka en dan, je hebt nog geen datum, yu no wani kari datum gi mi te yu o bigin, ya? Nanga den sma? No, mi no e poti datum, mi ben gi misrefi wan ten ook tu, mi de bezig, mi taigi mi, mi e volg wan pikin opleiding fu mi, dus, Oké, oké, oké. Soms wil ik ook alleen Nederlands praten, toch? Oh, je wil Nederlands praten, het gaat makkelijker. Ja, soms alleen Nederlands of soms ik een beetje doggelen met Engels, Spaans. Dus ik ben bezig met Nederlands en Engels. Ja, ja. Wat doe jij? Leer je de Nederlandse taal ergens? Zij doe, wat je bedoelt? Ik ben bezig met Nederlands schrijven en praten en dit en Engels en Spaans. Dus elke keer als we een interview doen, doen we het in Nederlands, als je het goed vindt. Ja, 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 dat is geen probleem. Mi kan taki en now, ma yu sabi mi no e go meki fout, mi no wani meki fout. Maar door fouten leert men toch? A no erg fu meki fout. Nee, mi no wani. Te mi de na skoro, dan mi e meki en ape. Dya ini wan interview mi e taki gewoon Sranantongo, want u de na Sranan. Oké. Dus na Nederland mi de, dan mi o dwengi misrefi. Nee, ma now yu no e taki Sranan, yu e taki Holland now, live, yu dya now. Ja, dus ik doe mijn best, ik maak mijn moeite. Dat is goed. Maar het is niet erg hoor, vriend, om fout te maken. Want, ik bedoel, a no yu taal toch? Ja, ik maak zoveel fout op school. Aha. Maar mi bedoel, in een interview fu yu taki Nederlands, dan a man fout. Het is niet erg, het is niet jouw taal. A no yu eerste taal. Enkel mi taki Aukaans srefi. Dat mi bedoel, dat na yu eerste taal toch? Dat na mi taal srefi. Wow. Mi no e krap nanga en. Wow. San yu wani taki fu mi kan nanga en? san yu taki, kon taki Dyukanenge, na abi moo bun gi mi tu fu taki Dyukanenge. Abi moo bun gi, no? Boi, ma mi wani eigenlijk, mi wani un taki. No, ye, no, mi wani un taki, ma den sma di e arki tu, kan na son Dyukanenge e arki, na ala sortu sma e arki a radio ya. Fa yu e taki Dyukanenge, dan san meki na interview mi a ini Dyukanenge? Nee, ma dan yu e taki Dyuka tok, ne mi e leg yu uit a ini Dyukanenge taki a no soso Dyukanenge e aliki, na omen sama e aliki dya, a no soso Dyukanenge, ala taa sma e aliki tu tok. Ala Ya, ma dan den mus go suku tolk. Dan leisi den e bel mi, mi e taki Dyukanenge. Yu kan taki vrijer, hè. Ma ik bedoel, mi taki ini Dyukanenge, bika meki yu ferstan, mi taki a no Dyukanenge sani un de ya. A no, a no associatie fu kon yere, disi na Standvast, na, Standvast is international. Yu si, of na associatie fu kon yere, ma e piki a tongo go vrij, vrij tok. Ya, ya, ya. Yu wani taki en? Ei, ma gaantangi fi yu. Un hori en so fosi. Oké, gaantangi fi yu. Ye, ma gaantangi fi yu, baa, a tapu baka, ye? Ya, oké. Oké, hori yusefi. Dat was Bordeaux. Money Hot live. Hij is weer helemaal beter en moest even in de taal. Dit is Standvast Radio. Even kijken wat er hier gebeurt. We zijn bezig. Diaspora Talk. Standvast. Standvast Radio. Wat gebeurt er in de maatschappij? Politiek en economie. Culturele achtergronden. En entertainment. Je blijft altijd up to date. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.